Thufim bung 1. Thufim sunlawinak. David fapa Israel siangpahrang Solomon ih thufim tla. Fimnak, ruahnak ṭha le thudik simmi theih theinak na neih theinak dingah a lo bawm theitu ding thufim a um a si. Cuih thufim cun umtlan thiamnak le dingnak, fimkhur zet le tlaitluang zet ih nun theinak a lo zirh ding. Ruahnak mal pawl kha a fimter thei ih mino pawl kha theihthiamnak le ruahthiamnak a pek. Hi thufim in mifim pawl kha an fimnak a karhter ding ih mithiam pawl khal lam a hruai ding a si. Curuangah mifim pawl ih an suahpimi thufim simfiangnak thuk zet pawl le thu harsa pawl kha an theisuak ding. Mino pawl ruahnak pekmi. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak a si. Mi aa pawl in fimnak le zirnak kha ziang an siar lo. Ka fapa, na nu le na pa ih simmi thu kha ṭha tein ngai aw. An lo zirhmi thu in na nuncan ziaza a ṭhatter ding ih na lu hrangah lupawng mawi zet le na hngawng hrangah ṭhi mawi an si ding. Ka fapa, misual pawl in an lo lemsiah tikah lung aw hlah. Annih in, "Ra awla mi pakhat tal that dingah hawl uhsi. Sualnak a nei lotu pawl kha bawhthup uhsi. Mithi khua in mi a dolh bangin an nung cungin dolh uhsi. Sualnak an nei lo nain khur sungih a vung tla bangtuk si hai seh. Thilri mankhung pawl kha kan lak ding ih kan inn pawl kha thilri mankhung thawn khatter uhsi. Kan hnenah ra tel ve awla kan firmi pawl kan lo zem ve ding," tiah an lo ti tikah, ka fapa, cuvek mi pawl hnenah feh aw hlah. An lamzin kha va hrial aw. Thil ṭha lo tuah dingah cun an zam a rang ih mi that dingah an ralring cia ringring. Vate hmuh cing ih sur thangkam cu zianghman a ṭhahnem lo ding. Asinain hivek mi ṭha lo pawl in anmah le anmah thang an kam aw ih cuih thangkammi sungah cun an awk that aw leh ding. Nehlon ih mi thil a longtu pawl cun cubangtuk in thihnak an holh aw ṭheu. Fimnak ih kawhnak. Ngai hnik uh, lamzinpi le thil zuarnak hmun ihsin fimnak au aw cu. Khuapi kotka le mi tonkhawmnak hmun ihsin napi in a au. Mi aa pawl, ziangtik tiang so nan aat hrih ding? Ziangtik tiang so fimnak hmuhsuam hi nuam nan ti ding ih fimnak hi nan huat hrih ding? Nun ka lo sim lai ah ṭha tein ngai uh. Ruahnak ṭha ka lo pe ding ih ka fimnak kha ka lo seu ve ding a si. Ka hnenah ra dingin ka lo ko nain nan ra duh lo. Ka kut ka lo zap ih nan ngaisang lo. Ruahnak ṭha ka lo pekmi pawl tla ziang siar loin nan um ih nan nuncan ziaza remsak ding khal nan duh lo. Curuangah harsatnak nan ton tikah ka lo hnihsan ding ih ṭihnung rapthlak in a lo tlunhnawh tikah ka hni thup ding. Harsatnak cu thlisia bangin a ra thlen tik le ṭihnungza in phusing bangin a lo nuai tikah vansang le thinlung rethei in na um ding. Cutikah cun in ko ding, asinain ka lo sawn lo ding. Hmunkip ah in hawl ding nain in tong lo ding. Thutheihnak cu nan hua ih Bawipa ṭihzah cu nan hril lo a si. Ruahnak ka lo pekmi pawl tla nan duh lo ih nun ka lo sim tikah nan ngai duh fawn lo. Curuangah nanmah ih ṭuanmi vekin nan ngah leh ding. Nan tuahmi pawl in natnak a lo pe ding a si. Ruahnak mal deuh pawl in fimnak an hnon ruangah an thi. Mi aa pawl cu an daithlannak in a siatsuah a si. Asinain ka thu a ngaitu pawl cu an him ding ih ṭihphannak zianghman an nei lo ding.